Lahelo. Lasi laso abemar ke tumi pini la ilitum along kedo kalilo. Laso akeso ke lake ho ilitum aphusar phisar ahut pensi laso akeso ke kedolo. Lahelo. Lasi chomang atum ke bang, ha, phisar phusar ahut pen ta gyan alam chethanlo. Amonit chomang atum aphan nanglitum theklonglo pulote ajon ta thipikpikji. Amonit atum ta ersi ersaji. Seta aphu tarlok kangcho ke chomang along chophudunde. Lasi bang 1969 aningkan ta Hemprek ta chepalonglok. Lapen ilitum pen apar bang nangchingthur munaklo. Living standard, kedo kethak, kethek kere, kachingki kachethan anta bang nangtui munaklo chomang atum. Naga atum ta laso nangthalo. Lasi non Naga atum si gari pen vang nanglitum Tisobayang den pasangkok pulo tangte hedi. Lang prong mati. People pulo tangte RJ, abolon, kedo kethak, standard masi prekdaklo. Seta ilitum Karbi atum ke non anta chinjinso memelang. Lahelo, lasi ilitum chethanpik nanglang. Ilitum aphan aron nangkepi ke ilitum aphan arnam. Ilitum aphan nangkanghon ke isivet, monit aphan kanghon ke. Chomang aphan, Naga aphan kanghon atengsi, halatum atengsi ilitum aphan Sixth Schedule achokong nangpilo ti arnam ke. Seta ilitum a-leader atum ke kopilo, Semson Ingti chidor aphi ke ilitum aphan ke gyan alam nangthan kali, kani kechosi nangthan. Non akesar atum chini, kani kopilo pulo tangte. Raki ahormu lake, drugs lo lake. Non akai ke kani avedetlo tema. Seta election lo pulo tangte, arong tum. Hora carton carton ka-supply pai dolang. Gyan alam nangthanji atum, aron alam nangthanji atum, District Council, Autonomous Council, longle aron alam nangthanji atum abangsi, hora carton carton nang-supply thurong ilitum along. Lahelo ilitum ke, kethekthe aputhak thekthe muchot, kilu aputhak luthu muchot ke lahelo. Lasi, nopak seta, angru kechotang nopak seta, arso thuer alote reji. Lalo ma didi. Lasi non sitame ilitum ningkan ko-an paphi-olo, bang chomang Naga Mizo atum pen pangbar damlo pulo tangte, ningkan pharo sose ilitum ke paphidun dalo. Puvoiphit sitame, ilitum along thekser reser atum, aning keme atum nangklanglo, pini arni aron alam, constitution alam, Sixth Schedule alam nangthanlo, ilitum Karbi Anglong lo emek prang dun non. Di? Lasi a-election pen sitame APHLC a-vote barar ke lahelo. Kachini apotlo. Knowledge is power. Kachini helo jakong pulo kente. Chinibomlo non monit atum. Amek prangbomlo non. Laso pen apotsi pini arni APHLC aphan ke political party pu aning kedok chot atum lake vang kali. Gyan longdunji ladak. Lapen ladak dunlo pulo tangte itum chinidunpo, kachini helo jakong apot itum chinilo pulo tangte ilitum kaphere avelo. Non rong police vanglo pulo tangte monit atum katareret. Ha, nangnep chek na, non ma ladak police vanglo tangte itum yok klem hurti, penang an adim ke. Non e komlo he ladak. Seta rong arlo ke non ta laso ahormu dolang. Police vanglo pulo tangte ok klem lap klem lap arang mithu lap dolang. Pi apotlo pulo tangte aron kachinine aphan apot. Ha? CrPC, IRPC lake, ilitum a-CM, EM atum nangthanji aron atumlo kente. Pi apotlo hor kartu nangron non kente. Charjuni me alamlo. Pini arni ilitum asar atum ilitum aphan nangthanlo. Ha? Police lo, Assam Police Act, CrPC, IRPC, penang an than, thanlo, ningkan ko-an alangtum chepaduklo thanlo, kachini atum ke pini a-police an phere redetlo kente. Police atum ar, ilitum APHLC mat henglo, neplo. Ha? Hamren court along case pidetlo, non ke compensation pinanglap ladi. Ha? Compensation pipo non. Police atum ke thengtap, case pidetlo ke APHLC atum. Inut along suri krepho, suri krepho non compensation longpo. Lake hala itum Bikram Hanse atum arjuno. Hala atum si chinilo. Lake kachini apotlo. La-an aningkan ningkan phokep phokep aphrang ilitum ereng seta seta barelo pusi. Arlo aphan nanggiri amen pen rong ajo, ha? Nangnepo, nangthengpo, nangchithurpo. Thangta pudun ahe. Aron kachinine aphan apot. Lasi, kachinine le dolo pulo tangte, kethekthe dolo pulo tangte, kaphere ta dopo. Laso kaphere padi ta nangji pulo tangte, ilitum aron abang chinipingnei. Aron kachininei koson pulo tangte, theksa theksa atum aphan, kethek kere atum aphan ilitum hangsi aron alam charlidun nangpo. Lasi pini arni abangke Karbi Anglong arlo APHLC a-meeting, ba APHLC a-leader vanglo pulo tangte, aron alam nangkacharlidunji aphan, aron alam nangkarjudunji aphansi pini monit atum vangpak nangpak ti. BJP a-meeting lo pulo tangte kopilo? Ha? Konane poisa pharo pholongdunji me? Ha? Konane obe thanbak longdunji me? Pu aphansi monit atum kachetong cholo kente. Aron alam kethan phelo ke hadak ke. Lasi halahai ke apor kepadam nangne don atum. BJP a-meeting to ho, konane a-Congress a-meeting to ho, dunri neli nangpu abangke. Ako jongsi constitution alam nangthan, Sixth Schedule alam nangthan, Assam Police Act alam nangthan, CrPC, IRPC, longle aron alam nangthan, dopre dun tame lake de, ne pu dun tame. Ta BJP atum pini arnisi constitution alam kethan, land law alam kethan, Sixth Schedule alam kethan pu neli theklongle. Apotsi nanglitum apor chephalangdun nangne. Lahelo. Lasi kejutsi neli pui kethan nangtum abang lahelo. Kethanji atum dolang pusi mo aphi nelitum ke tebok het apot mo non ason athak apor me pulo tangte chetong thubom nang. Neli kethan nangtum abang lahelo. Nanglitum ladak Sanghi Langso ahavar ke longle mesen. Lapen dak longle mesen apotsi angtan pen kevang atumsi penang an ke ladak koila nangphur. Alongle ke Karbi atum ahemphu, ahemphu ke Karbi atum kedi. La non koila phur aro he. Ta konat amonit atumsi vang ke la KBKG atumsi ladak hala ka Karbi longle ahemphu atum pen chidilpo. Lapusi dak latum koila nangphur kedi. Apoisa chethakpo ba kopine lease system pu dopo. Seta dak Sixth Schedule nangpi kethom along. Sixth Schedule to the Constitution paragraph 3(1) along ketok do dei. Dak Transfer of Land Act pu do hala dak. Hala dak ketok ke lahelo. Dak tribal ahavar ke hedi. Tribal atum non-tribal aphan longle kejor ke aphi alam lo. Longle kejor ke nanglitum matha deri, longle kejor ke aphi alam lo, lease ta pi-un-e tahun. Paragraph 3(1) si ketok. Lease ta pi-un-e. Ahemphu ke nangli tahai nane. Seta hala dak koila phur tha taho, arlong phur tha taho, quarry khuli tha taho, mo poisa nephan nangpichot do pu ke lake, longle lake. Jongsi komatne Karbi atum jongsi lason klem nang pulo tangte, Sixth Schedule mate Constitution kapaphuk lo, det kapaphuk atum lo lake. Lasi labang chini pame nai. Alongle ahemphu dak tribal atum lo, dak paragraph 28 tangke itum dak Karbi Anglong ke tribal area pulo kente. Apotsi alongle ahemphu ta ilitum lo kente. Koila le phurri, quarry le klemji, ingchim le phurri, ser le phurri dak ilitum pensi phur nangji. Angtan pen kevangji aphan kam ave. Angtan amonit aphan kehangji akam ave. Lake dak Constitution si ketok. Chomang atum ke chini pame laso arat ke. Lasi nanglitum ha Meghalaya dam tame. Koila kiphur chomang atum koila phur punon. Arlong phur, quarry phur, arlong phur akam punon, quarry kakhuli punon. Komantu neta Assam pen KBKG aphan si hadak kepon, ha? Machine bhari bhari kepon ko ave Meghalaya ke. Arlong phur atum do hadak. Itum thekdam longlo. Lasi labang ke ilitum chini pame nai. Lapen laso alam abang ke rong te rong thak ilitum dak Sanghi Langso chot kali. Tebok Terai arong aphan ala chethan nai. Sixth Schedule nangpi kethom nangso isi alongsi ketok lo. Longle kejor longle, lease ta pi-un-e, chelar ta longle, akejoi aphan dan ma pi longle. Lake daksi ketok do nangtum. Pi apotlo pulo tangte lake tribal area bina. Lapen tribal pen non-tribal aphan longle jor longle, non-tribal pen ako non-tribal hian ta longle chejor longle. Komatne 1951 aphrang pen kedo non-tribal atum keche atum dak do pulo tangte, dak dotelo pulo tangte, latum longle chejorji pulo tangte tribal aphansi jor chot nai. Lake daksi ketok. Lahai alap ketum CEM atum ha phisar phisar pen nangthanthedet mati ho. Lahelo pini arni KBKG atum nangpleng phut ke lahelo. Paragraph 13 tong pulo tangte dak trading license avepin pen KBKG atum beha beha bepar nangklem longle kente. Te non Volongkom, Kulia Volongkom Aji damtha. Diphu damtha, Bokajan damtha, komat atumsi business nangklemlo. Nanglitum ha Mizoram damnon, Meghalaya damnon, Shillong damnon, ha Chomang atum ada damnon. Lang ebong nami pusa Chomang atum.